Halo, assalamualaikum, apa kabar teman-teman semua? Jumpa lagi dengan UC Channel yang selalu terdepan memberikan informasi terbaru seputar harga-harga mobil bekas murah. Di video kali ini kami akan menginformasikan harga mobil bekas murah dengan harga terendah 7,5 juta rupiah. Namun sebelum lanjut ke videonya, bantu kami dengan cara menekan tombol subscribe dan aktifkan tombol loncengnya agar teman-teman semua tidak ketinggalan setiap kami mengupload video terbaru. Informasi untuk link penjual sudah kami sertakan di deskripsi video ini. Dan inilah 6 mobil bekas murah dengan harga terendah 7,5 juta rupiah. Number 1. 1. Mitsubishi Lancer 1.4 SL tahun 1986 dengan transmisi manual, lokasi Gampeng, Kabupaten Sleman, dan harga yang ditawarkan 7,5 juta rupiah. Number 2. 2. Mazda Familia 1.6 tahun 2000 dengan transmisi manual, lokasi Bekasi Barat, Kota Bekasi, dan harga yang ditawarkan 24 juta rupiah. Number 3. 3. Toyota Kijang 1.8 tahun 1996 dengan transmisi manual, lokasi Sewon, Kabupaten Bantul, dan harga yang ditawarkan 37 juta rupiah. Number 4. 4. Suzuki Skudo 1.6 JLX tahun 1998 dengan transmisi manual, lokasi Baru, Kabupaten Baru, dan harga yang ditawarkan 45,5 juta rupiah.
Number 5. 5 Mitsubishi KUDA 1.6 tahun 2003 dengan transmisi manual, lokasi Duren Sawit, Jakarta Timur, dan harga yang ditawarkan 62 juta rupiah. Number 6. 6 Mitsubishi KUDA 1.6 tahun 2004 dengan transmisi manual, lokasi Balaraja, Kabupaten Tangerang, dan harga yang ditawarkan 65 juta rupiah.